si quelqu'un me comprend. I don't know if somebody understands what I'm saying. L'arc de l'alliance The Ark of Alliance dépendait de l'alliance de Dieu avec Moïse. depends on the alliance of God with Moses. Dependia da aliança de Deus com Moisés. Et l'alliance de Dieu avec Moïse And the alliance of God with Moses E a aliança de Deus com Moisés avait pour les signes le sang. had a sign, blood. tinha como sinal o sangue. Avait aussi pour les signes la présence de Dieu dans la vie des enfants d'Israël. As also as a sign the presence of God. Também tinha como sinal a presença de Deus na vida dos filhos. Avait aussi les signes comme présence des signes, les 10 commandements dans la vie des enfants d'Israël. As also another sign, the 10 E commandments. também o outro sinal era os 10 mandamentos. Parce que c'est pourquoi l'arche d'alliance était permanent dans la vie des enfants d'Israël. That's why the ark was with the children of É por isso Israel. que a arca da aliança era permanente na vida dos filhos de Ceci Israel. justifiait la présence de Dieu. That was justifying the presence of the Lord. Porque ela justificava a presença de Deus. Ça justifiait la présence de Dieu. That was justifying the presence of the Lord. Justificava a presença de Deus. L'alliance de Dieu avec Moïse, The alliance of God with Moses. A aliança de Deus com Moisés c'est l'alliance de la liberté. It's the alliance of freedom. é a aliança da libertação. C'est l'alliance de la délivrance. It's the alliance of É a deliverance. aliança da libertação. C'est l'alliance de la délivrance. It's the alliance of deliverance. É a aliança da libertação. C'est pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, That's why, beloved in É por isso, Christ, bem amado, Dieu les a fait sortir de l'Égypte God brought them out of Egypt Deus nos libertou do Egito pour les ramener dans la terre promise. to bring them in the promised para os land. levar na terra prometida. Aujourd'hui, bien aimé dans le Seigneur, Today, beloved in Hoje, Christ, bem amado, nous sommes très joyeux we are happy estamos alegres d'entendre parler de l'alliance de Dieu avec Moïse. to hear about the alliance of God with Moses. de ouvir sobre a aliança de Deus com Moisés. Sans cette alliance avec Moïse, il n'aurait même pas eu la délivrance des enfants d'Israël. Without this alliance with God and Moses, we won't even have a deliverance. Porque sem essa aliança não haveria a libertação do filho de Israel. Car la parole de Dieu déclare ceci: Because the Bible says, Porque a Bíblia declara: vous serez pour moi un royaume de sacrificateurs. you will be for me a kingdom of priests serão para mim Un royaume de sacrificateurs reino dos sacrificadores et une nation sainte. and a holy nation. e uma nação santa. Voilà les paroles que tu diras aux enfants d'Israël. That is the word that you will tell the people of Essas Israel. são as palavras que dirás ao povo de Israel. Tout ceci, c'est pour faire connaître la puissance du nom de Dieu dans toutes les nations. All of this is to show the power of the name of God in all nations. Isso tudo é para demonstrar o poder do nome de Deus em todo Le nom de Dieu a été connu, bien aimé dans le Seigneur. The name of God is known, beloved in O nome de Christ. Deus foi conhecido Parce qu'il y avait d'autres nations qui ne donnaient pas la valeur à Dieu. Because there was other nation that wasn't recognizing God. porque havia nações que não reconheciam a Deus. Mais à cause de l'alliance de Dieu avec Moïse, But because of the alliance of God with Moses, Mas por causa da aliança de Deus com Moisés et les miracles que Dieu opérait dans la vie de Moïse, and miracle that God performed in the life of Moses, e através dos milagres que Deus fazia na vida de Moisés, ceci a fait que d'autres nations comprennent que réellement il y a un Dieu puissant qui existe. and all the nation recognize that there is a powerful God. isso fez com que outras nações reconhecessem o poder de Deus. Quelle est ta position à l'égard d'un Dieu d'alliance et Dieu de signes? What is your position about the God of alliance and signs? Qual é a sua posição com Deus de alianças dos sinais? Attachons-nous à un Dieu. Draw near to God. Apegamos-nos na presença de Deus. Attachons-nous à un Dieu. Draw near to God. Vamos nos apegar Et a ce Deus. Dieu-là veut un changement dans ta vie. And this God wants a change in your E life. esse Deus quer a mudança na nossa vida. Et le Dieu qui veut un changement dans ta vie, c'est le Dieu d'alliance et le Dieu de signes. And the God who wants change in your life is the God of alliance and the God of signs. E esse Deus é chamado Deus da aliança e dos sinais. Peux-tu demander un signe d'alliance à l'égard de l'Éternel? Can you ask God the sign of alliance? Podes pedir a Deus os sinais
Peut-être jusqu'à présent, tu n'as jamais demandé un signe dans ta vie. Maybe until now you did not ask God about signs in your life. Talvez até hoje você nunca pediu a Deus um sinal. Mais je viens de t'encourager aujourd'hui. I want to encourage you today. Mas eu vou te encorajar hoje. Sois un enfant de Dieu d'alliance et de signe à l'égard de l'Éternel. Be a child of God of alliance and signs. Seja filho de Deus de sinais e de aliança. Et si tu fais l'alliance avec Dieu, And if you make an alliance with E se God, você fizer uma aliança com Deus, tu auras toujours des signes. you will always have signs. sempre terás sinais. Attache-toi à Dieu. Journey into God. Apega-te a Deus. Marche avec Jésus. Walk with Jesus. Anda com Jesus. Fais l'alliance avec Jésus. Make an alliance with Jesus. Faça aliança com Jesus. Tu verras un changement dans ta And maison. you will see a change in your house. Verás mudança na sua casa. Peut-être il y en a certaines choses qui ne marchent pas dans ta vie. Maybe you struggles in your life. Talvez tenha coisas que não andam na sua vida. Il suffit seulement de faire l'alliance avec You Dieu. have just to make an alliance with God Só tens que fazer uma aliança com Deus. Et commencer à prier à l'Éternel. and start praying to God. E começar a orar no Tu Senhor. es un Dieu d'alliance et le Dieu de signes. You are a God of alliance and Diga a signs. ele, você é Deus de aliança e de sinais. Tu l'as fait avec Abraham. You did it with Abraham. Fizeste com Abraão. Tu l'as fait avec Moïse. You did it with Moses. Fizeste com Moisés. Tu l'as fait avec Isaac. You did it with Isaac. Fizeste com Isaac. Tu l'as fait avec Jacob. You did it with Jacob. Fizeste com Jacó. Mais aujourd'hui, But today, ce n'est plus Isaac. it's not Isaac Não é anymore. mais o Isaac. Ce n'est plus Jacob. It's not Jacob anymore. Não é mais o Jacó. C'est moi. It's me. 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 Faites l'alliance avec Dieu. Make an alliance with God. Faça aliança com Deus. Quelle est ta situation, bien-aimé dans le What Seigneur? is your situation, beloved in Qual é a Christ? sua situação, bem amado? Tu as beaucoup pleuré dans ce que tu es en train de traverser. You cried a lot for what you're experiencing right Já now. chorou bastante pela sua experiência. Mais un autre secret de la réussite de ta vie, But another secret of success in your life, Mas o outro segredo sobre o sucesso da sua c'est vida faire l'alliance avec Dieu. it's to make an alliance with God. é de fazer aliança com Deus. En lingala, nous disons ceci. In Lingala, we say, Lingala disse: Meka nzambe soko akosala te na kati ya vie na yo. try God if and see if he won't perform miracle in your life. coloca Deus em prova para ver se Ele não vai realmente Parce fazer. que le Dieu d'alliance et de signes agit toujours. Because the God of alliance and sign perform miracle always. Porque o Deus da aliança e dos sinais, Ele sempre age. Il agit toujours. He perform miracle Ele always. sempre age. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut vivre la puissance de Dieu à travers l'alliance? Is there anybody who wanna see the power of God? Será que alguém quer ver o poder de Deus através da Il y aliança? a quelqu'un qui veut témoigner la puissance de Dieu à travers l'alliance. Is there anyone who wanna testify the power of God through alliance? Será que alguém quer testemunhar o poder de Deus através da aliança? Prends la décision de ta vie. Make a decision in your life. Toma a decisão da sua vida. Parle à l'Éternel, Talk to God, Fala com o Senhor. le Dieu the d'alliance. God of O alliance. Deus da aliança Avec Moïse, With Moses, com Moisés. tu es aussi mon Dieu. you are also my God. Diga a ele, você também é meu Deus. N'est-ce pas la Bible déclare ceci? Isn't it the Bible says, Não é que a Bíblia diz Tu es hier, aujourd'hui et éternellement. you are yesterday, today, and forever. que és o mesmo ontem, hoje, eternamente. Ce que tu as fait avec Abraham hier, What you did with Abraham yesterday, O que fizeste com Abraão ontem, tu es capable de le faire aujourd'hui dans ma vie. you able to do it today in my life. és capaz de fazer o mesmo hoje na minha vida. Et Dieu agira dans ta situation. And God will act in your E Ele situation. vai agir na sua situação. Est-ce que quelqu'un me comprend encore aujourd'hui? Is somebody in this Será que what I'm alguém me saying? entendeu hoje? Dans ta jeunesse bien-aimée dans le Seigneur, In your youth, beloved in Na Christ, sua juventude, bem amado, faites l'alliance avec Dieu. make an alliance with God. faça aliança com Deus. Dans ta vieillesse aussi, In your old time, Na sua velhice também, faites l'alliance avec Dieu. make an alliance with God. faça aliança com Deus. Dans ton mariage ou dans ta famille, faites l'alliance aussi avec Dieu. In your marriage or in your family, make an alliance with No seu God. casamento, na sua família, faça aliança Tu com as un Deus. projet quelconque que tu veux accomplir, faites l'alliance aussi avec Dieu. You have a project that you want to accomplish, make an alliance with God. Tens projeto que você quer concretizar, também faça aliança com Le Deus. Dieu d'alliance et de signes accomplira toujours. The God of alliance and sign will accomplish always. Nous voulons,
O Deus da aliança do sinal sempre vai cumprir. Nous voulons demeurer les enfants d'alliance et des signes. We want to dwell the children of alliance and Queremos signs. permanecer como os filhos da aliança e dos sinais. Et lorsqu'on est un enfant d'alliance et des signes, And when we are a child of alliance and Quando nós signs, somos os filhos da aliança e dos nous sinais, allons témoigner encore la grandeur de Dieu. we will testify the greatness of God. vamos testemunhar mais a grandeza de Nous Deus. allons louer encore la grandeur de Dieu. Praise the greatness of Vamos God. adorar mais a grandeza de Deus. Moi, je sais que les jours que tu vas vivre le miracle de Dieu, I know that one day when you will leave, experience the miracle of Eu God, sei que o dia que você vai experimentar o milagre de tu Deus, seras joyeux et joyeuse d'adorer le nom de l'Éternel. you will rejoice and you will be happy to worship the name of the Lord. vai se alegrar e adorar o nome de Deus. Et tu vas changer même la façon de l'adorer. And you will even change your way of worshiping Him. E vai mudar a maneira de lhe adorar. Si tu l'adorais pendant 1 heure du temps, tu vas augmenter pendant 3 heures, 4 heures, 5 heures du temps. And if you worship Him like just an hour, you will increase that level. You will worship Him 3, 4, 5 E hours. se você lhe adorava, se você lhe adorava somente 1 hora, mas você vai começar a adorar mais horas. Parce que nous avons le témoignage des enfants d'Israël. Because we have testimony of children of Porque Israel. nós temos o testemunho